Pet. Pet. Órrétt. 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 Íþróttir. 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 Önd. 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 Blautur. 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 Litur. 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 Skirtu. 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 Sofa. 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 Kenna. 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 Synda. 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 Veit. Veit. Óhreint. Óhreint. Íþróttir. Íþróttir. Önd. Önd. Blautur. Blautur. Litur. Litur. Skirtu. Skirtu. Sofa. Sofa. Kenna. Kenna. Synda. Synda. Munni. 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 Loki. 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 Tilstaðar. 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 Saltur. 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 Reiðhjól.
Reiðhjól. Reiðhjól. Reiðhjól. Binda. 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 Pipar. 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 Sina. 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 Tön. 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 Falla. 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 Munni. Munni. Loki. Loki. Tilstaðar. Tilstaðar. Saltur. Saltur. Reiðhjól. Reiðhjól. Binda. Binda. Pipar. Pipar. Sína. Sína. Tönn. Tönn. Falla. Falla. Ríkur. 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 Kanski. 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 Höfrungur. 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 Dýrst. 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 Með. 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 Bók. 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 Dapur. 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 Segðu. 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 Segðu.
Hæð. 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 Hlátur. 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 Ríkur. Ríkur. Kannski. Kannski. Höfrungur. Höfrungur. Dýrst. Dýrst. Með. Með. Bók. Bók. Dapur. Dapur. Segðu. Segðu. Hæð. Hæð. Hlátur. Hlátur. Sætur. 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 Nammi. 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 Thans. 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 Sjáu. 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 Fylla. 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 Telja. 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 Lítill. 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 Gott. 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 Tilfinning. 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 Mús. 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 Sætur. Sætur. Nammi. Nammi. Þans. Þans. Sjá.
sjá fylla fylla telja telja lítill lítill gott gott tilfinning tilfinning mús mús snerta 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 björn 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 leva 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 póstur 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 skrifborð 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 áhyggjur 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 rautt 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 lesa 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 svangur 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 brjósti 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 snerta snerta björn björn lifa lifa póstur póstur skrifborð skrifborð áhyggjur áhyggjur rautt rautt lesa lesa svangur svangur brjósti brjósti skór skór
Skór. Skór. Hoppa. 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 Andlit. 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 Tala. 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 Drykkur. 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 Frábært. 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 Lim. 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 Teningar. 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 Læknir. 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 Kaldur. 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 Skór. Skór. Hoppa. Hoppa. Andlit. Andlit. Tala. Tala. Drykkur. Drykkur. Frábært. Frábært. Lím. Lím. Teningar. Teningar. Læknir. Læknir. Kaldur. Kaldur. Brjóta. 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 Íkring. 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 Kalt. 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 Bitur. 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 Refur.
Refur. Refur. Refur. Steikja. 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 Trepa. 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 Svaraðu. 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 Syngja. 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 Setja. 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 Brjóta. Brjóta. Íkring. Íkring. Kalt. Kalt. Bitur. Bitur. Refur. Refur. Steikja. Steikja. Drepa. Drepa. Svaraðu. Svaraðu. Syngja. Syngja. Setja. Setja. Ungfrú. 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 Vilt. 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 Hníf. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skera. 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 Spyrja. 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 Stemma. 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 Nef. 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 Nef.
Grípa. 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 Klientur. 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 Ungfrú. Ungfrú. Vilt. Vilt. Hníf. Hníf. Horfa á. Horfa á. Skera. Skera. Spyrja. Spyrja. Stemma. Stemma. Nef. Nef. Grípa. Grípa. Klientur. Klientur. Hestur. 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 Sokkar. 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 Veikur. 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 Afsökun. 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 Tvöl. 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 Fiskur. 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 Leika. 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 Fluga. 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 Elda. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hestur. Hestur. Sokkar. Sokkar. Veikur. Veikur. Afsökun.
Afsökun. Tvöl. Tvöl. Fiskur. Fiskur. Leika. Leika. Fluga. Fluga. Elda. Elda. Fara framhjá. Fara framhjá. Stól. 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 Bara. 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 Svín. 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 Era. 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 Rent. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Ömmu. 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 Höfðingja. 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 Ganga. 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 Stól. Stól. Bara. Bara. Svín. Svín. Era. Era. Dýr. Dýr. Hreint. Hreint. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Ömmu. Ömmu. Höfðingja. Höfðingja. Ganga. Ganga. Hægur. Hægur.
Hægur. Hægur. Fljótur. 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 Dýragarðinum. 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 Skýjað. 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 Njóta. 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 Klæðast. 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 Gaffall. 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 Froskur. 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 Þunnt. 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 Þurrt. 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 Hægur. Hægur. Fljótur. Fljótur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skýjað. Skýjað. Njóta. Njóta. Klæðast. Klæðast. Gaffall. Gaffall. Froskur. Froskur. Þunnt. Þunnt. Þurrt. Þurrt. Pennaveski. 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 Langt. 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 Kvöldmatur. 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 Fjölskylda. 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 Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Hlusta. Samloka. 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 Ita. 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 Sur. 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 Umferð. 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 Eftir. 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 Pennaveski. Pennaveski. Langt. Langt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fjölskylda. Fjölskylda. Hlusta. Hlusta. Samloka. Samloka. Ita. Ita. Súr. Súr. Umferð. Umferð. Eftir. Eftir. Takk. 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 Kennslustofunni. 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 Fátækur. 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 Nota. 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 Perra. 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 Heimsækja. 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 Eldhús. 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 Rétt. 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 Rétt.
Brosh. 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 Tau. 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 Tak. Tak. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fátækur. Fátækur. Nota. Nota. Bera. Bera. Heimsækja. Heimsækja. Eldhús. Eldhús. Rétt. Rétt. Brosh. Brosh. Tá. Tá. Geitur. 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 Kjúklingur. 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 Hádegismatur. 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 Fá. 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 Kennari. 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 Móðir. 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 Ódýr. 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 Minnisbók. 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 Breyting. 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 Nú. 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 Geitur. Geitur. Kjúklingur. Kjúklingur. Hádegismatur. Hádegismatur. Fá.
Fá. Kennari. Kennari. Móðir. Móðir. Ódýr. Ódýr. Minnisbók. Minnisbók. Breyting. Breyting. Nú. Nú. Jakka. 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 Hamingjusöm. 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 Grár. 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 Niður. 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 Háls. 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 Hrópa. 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 Finna. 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 Finnst. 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 Dóttir. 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 Hava. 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 Jakka. Jakka. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Grár. Grár. Niður. Niður. Háls. Háls. Hrópa. Hrópa. Finna. Finna. Finnst. Finnst. Dóttir. Dóttir. Hafa. Hafa. Lána. Lána.
Lána. Lána. Teikna. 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 Skrifa. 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 Blár. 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 Draumur. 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 Hata. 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 Stort. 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 Brauð. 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 Ljón. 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 Black. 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 Lána. Lána. Teikna. Teikna. Skrifa. Skrifa. Blár. Blár. Draumur. Draumur. Hata. Hata. Stórt. Stórt. Brauð. Brauð. Ljón. Ljón. Blakk. Blakk. Open. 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 Grat. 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 Grauta. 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 Bæði. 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 Bursta.
Pusta. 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 Kýr. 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 Hittast. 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 Fjarverandi. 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 Fullur. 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 Hönd. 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 Open. Open. Grætt. Grætt. Gráta. Gráta. Bæði. Bæði. Busta. Busta. Kýr. Kýr. Hittast. Hittast. Fjarverandi. Fjarverandi. Fullur. Fullur. Hönd. Hönd. Borga. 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 Bjóða. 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 Lof. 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 Deia. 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 Blása. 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 Grænmeti. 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 Badminton. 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 Pneumati. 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 Pneumati.
Starf. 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 Vaxa. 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 Porca. Porca. Bjóða. Bjóða. Lof. Lof. Deyja. Deyja. Blása. Blása. Grænmeti. Grænmeti. Badminton. Badminton. Pnemati. Pnemati. Starf. Starf. Vaxa. Vaxa. Gott. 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 Draga. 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 Pils. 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 Klukka. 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 Brut. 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 Líkami. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hattur. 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 Lögreglumaður. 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 Loka. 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 Gott. Gott. Draga. Draga. Pils. Pils. Klukka.
Klukka. Brútt. Brútt. Líkami. Líkami. Á bak við. Á bak við. Hattur. Hattur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Loka. Loka. Hvenar. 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 Reyna. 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 Öxl. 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 Diskur. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Fara. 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 Armur. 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 Hætt. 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 Út. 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 Örugt. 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 Hvenar? Hvenar? Reyna. Reyna. Öxl. Öxl. Diskur. Diskur. Skifta um. Skifta um. Fara. Fara. Armur. Armur. Hætt. Hætt. Út. Út. Örugt. Örugt. Glóm. Glóm.
Glóm. Glóm. Stutt. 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 Fylkja Gamall Fótur. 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 Kanína. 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 Reyður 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 Borða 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 Ein. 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 Sett. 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 Glóm. Glóm. Stutt. Stutt. Fylkja. Fylkja. Gamall. Gamall. Fótur. Fótur. Kanína. Kanína. Reyður. Reyður. Borða. Borða. Ein. Ein. Sett. Sett. Hvíld. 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 Yfir Hjúkrunarfræðingur Vatn Stígvél
Stígvél. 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 Selja. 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 Gult. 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 Þörf. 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 Mála. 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 Þyrstur. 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 Hvíld. Hvíld. Yfir. Yfir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Vatn. Vatn. Stígvél. Stígvél. Selja. Selja. Gult. Gult. Þörf. Þörf. Mála. Mála. Þyrstur. Þyrstur. Ítla. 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 Koma. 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 Klára. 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 Lágt. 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 Maga. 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 Sykur. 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 Flytja. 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 Frænti. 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 Frænti.
Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Buxur. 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 Illa. Illa. Koma. Koma. Klára. Klára. Lágt. Lágt. Maga. Maga. Sykur. Sykur. Flytja. Flytja. Frændi. Frændi. Skóla framboð. Skóla framboð. Buxur. Buxur. Fótbolta. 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 Slæmt. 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 Sitja. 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 Ungur. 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 Gera. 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 Svartur. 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 Sterkur. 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 Fjólublátt. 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 Þumalfingur. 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 Tannlæknir. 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 Fótbolta. Fótbolta. Slæmt. Slæmt. Sitja. Sitja. Ungur.
Ungur. Gera. Gera. Svartur. Svartur. Sterkur. Sterkur. Fjólublátt. Fjólublátt. Þumalfingur. Þumalfingur. Tannlæknir. Tannlæknir. Á. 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 Morgunmat. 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 Höggva. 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 Matur. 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 Sulta. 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 Öga. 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 Ást. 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 Rannsók. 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 Halda. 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 Möyr. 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 Á. Á. Morgunmat. Morgunmat. Höggva. Höggva. Matur. Matur. Sulta. Sulta. Öga. Öga. Ást. Ást. Rannsók. Rannsók. Halda. Halda. Möyr. Möyr. Skæri. Skæri.
Skæri. Skæri. Taska. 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 Senda. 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 Hringja. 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 Segja. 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 Einsog. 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 Velja. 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 Læra. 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 Hringur. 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 Fyrirgefðu. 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 Skæri. Skæri. Taska. Taska. Senda. Senda. Hringja. Hringja. Segja. Segja. Einsog. Einsog. Velja. Velja. Læra. Læra. Hringur. Hringur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Olboa. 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 Fein. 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 Hugsa. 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 Athuga. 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 Hvar.
Hvar. Hvar. Hvar. Hratt. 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 Stöðva. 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 Falleg. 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 Vinna. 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 Svínakjöt. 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 Olboa. Olboa. Fein. Fein. Hugsa. Hugsa. Athuga. Athuga. Hvar. Hvar. Hratt. Hratt. Stöðva. Stöðva. Falleg. Falleg. Vinna. Vinna. Svínakjöt. Svínakjöt. Taka. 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 Vinnur. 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 Strokleður. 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 Baka. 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 Hjálp. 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 Fingur. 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 Standa. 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 Veður. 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 Veður.
Tígristýr. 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 Stóraðir. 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 Taka. Taka. Vinnur. Vinnur. Strokleður. Strokleður. Baka. Baka. Hjálp. Hjálp. Fingur. Fingur. Standa. Standa. Veður. Veður. Tígristýr. Tígristýr. Stóraðir. Stóraðir. Hrísgrjón. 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 Keyra. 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 Pito. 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 Via. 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 Mjög. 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 Byrja. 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 Blæs. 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 Fíl. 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 Erfitt. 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 Kartöflu. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Keyra. Keyra. Pítu. Pítu. Vía.
Lía. Mjög. Mjög. Byrja. Byrja. Blæs. Blæs. Fíl. Fíl. Erfitt. Erfitt. Kartöflu. Kartöflu. Krít. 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 Föt. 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 Auðvelt. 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 Þvo. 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 Foreldrar. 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 Snúa. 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 Lexia. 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 Von. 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 Aftur. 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 Faðir. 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 Krít. Krít. Föt. Föt. Auðvelt. Auðvelt. Þvo. Þvo. Foreldrar. Foreldrar. Snúa. Snúa. Lexía. Lexía. Von. Von. Aftur. Aftur. Faðir. Faðir. Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Köttur. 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 Dyrnar. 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 Hvolpur. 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 Ljótt. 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 Skilja. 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 Þykkt. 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 Hár. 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 Kaupa. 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 Frænka. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Köttur. Köttur. Dyrnar. Dyrnar. Hvolpur. Hvolpur. Ljótt. Ljótt. Skilja. Skilja. Þykkt. Þykkt. Hár. Hár. Kaupa. Kaupa. Frænka. Frænka. Sjóða. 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 Sonur. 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 Hundur. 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 Mjólk. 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 Snákur.
Snákur. Snákur. Snákur. Benda. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hlaupa. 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 Gefa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sjóða. Sjóða. Sonur. Sonur. Hundur. Hundur. Mjólk. Mjólk. Snákur. Snákur. Benda. Benda. Líta út. Líta út. Hlaupa. Hlaupa. Gefa. Gefa. Aftur á bak. Aftur á bak.